Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Элстин Ленинә нертә уульнцд тосхгдҗасн 329-гч тойгта герин хойрдгч корпусин эврә мөңгән өгч тосхлтд орулсн улст компенсац өггдҗәнә гиҗ таңһчин барин церглт зарлҗана. Удл уга олн давхрта гер тосхгдад уга гермүдин негдсн реестрәс һархмн. Нутгин делгрлтин көрңгин дөңгәр эн герин тосхлтд орулсн нәәмн күүнә зөв күцәгдхмн. Таңһчин селәнә көдләчнр урһц хуралһна кемд белдвр кеҗәнә. Россельхознадзорин эрдмчнр өдр болһн хаврин тәрәнә бәәдл шинҗлнә. Мана үүдәгч баг агрономта хамдан Целинн районд одҗ, эн җил Цаһан Буудяһас ямаран урһц күләҗ болхиг медв. Эн җил чиг элвг болсн учрар урһц сән болхмн гиҗ фермер Владимир Бурлуков келнә. Эдл-аху 2600 гектар һазрт Яшкулянка, Булгун, Хаср Зерг буудя намрар тәрсмн. Цуг эн буудя 10 җилин эргцд давулсн көдлмшин аш болҗана. Эн буудя киитнәс әәхш, дәкәд болхла хагсу һазрт урһна. Сулдхнас хурах күртл девсңгиг эрдмчнр шалһна. Эврә тәвцән хаҗуд бәәх регионмудын номтнр бас орулна. Мерәч аһас, царцаһаһас, хог өвснәс харст чидл әрвлгдсн уга. Кесг 10 җилмүдин эргцд сән хур уга бәәсмн. Эн учрар буудян урһц, хураҗ авчах буудя бас дала сән биш бәәсмн. Эн җил болхла эн эдл-ахуд 1 гектарас 30000 центнер авх гисн зура бәәнә. Элвгәр орҗах хур чиг номтнриг бас үүмүлнә. Чиг ик болхла, бас урһцин бактерий болн теңгрин ки урһҗ харш болна. Тиигәд урһмлын экин финә шинҗллт кеҗ, ирх җилин урһцин тускар ухалх кергтә. Тәрсн тәрәнд цаглань сән хәләвр өгсн учрар шин урһц сән, урһҗах һазрт хог өвсн, мерәч аһс бас уга. Җил болһн ведомствин эрдмчнр сурһуль сурч сертификат авна. Энүнә хөөн тәрх урһц йилһҗ шинҗлх зөв авна. Кемр фермер цаглань тәрәнә көдлмшән эс эклхлә, сән тәрәнә экиг хулдхла, ялд унхмн. Бүклднь авад хәләхлә, орсн хур чиг урһцд йир туста болв. Селәнә көдләчнр сән урһц хураҗ авхар зуралҗана. Кемр хур орад бәәхлә, тәрә хуралһна көдлмш невчк зогсх. Иим бәәдл немр һару өгч, хулдх урһцан белн кех керг немнә. Чимдә Наталья, Бакан Адьян, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр». Хотл балһснд Элстин балһсна хургин депутатнрин сессь зураһар давв. Энүнд давҗах җилин хазниг 420 сай шаху арслң мөңгнд икдүллһнә сурвр хәләгдв. Эн эврә орһас болн деернь хазнас хәрүлт уга орҗ ирсн мөңгнәс тогтв. Дәкәд нег чинртә хәләгдсн төр гиҗ Элстин 1 уульнцд Хальмгин искусствин ачта үүлдәч Николай Джамбулович Санджиевин нер балһсна нег уульнцд зүүлһнә керг болв. Эн седвәриг ЭГС-ин депутатнр дөңнв. Санджиевин нер зүүх уульнц Ленинә нертә уульнцар бәәх участкт бәәнә. Тенд бәәх переулок бас Санджиевин нер зүүхмн. «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» келн-улсин төсвәр Байдуковин нертә уульнцин капитальн ясвр давулгдҗана. Энд кегдҗәх көдлмшин йовудыг Элст балһсна хургин депутат Зулта Цакиров болн балһсна эдл-ахуна көлгнә болн сән таал тогталһна заллтын ахлач Андрей Шеркишев шалһв. Подрядчик асфальтн деерк девскриг теермдв, ода хуучн бордюр цуцлҗ, йовһн улс йовдг хаалһ ясгдҗана. Удл уга шин асфальт кегдхмн. Цакиров хаалһин участкин ахлачла күүндв. Энүнә келсәр, объектд усн гүүдг цуург, йовһн әмтн йовдг хаалһс болн эрмдгтә улсин төлә пандус кегдхмн. Көдлмш үкр сарин чилгч күртл зураһар давх зөвтә, болв подрядчикин тоолврар һаха сар күртл көдлмш төгсх гиҗ тоолгдҗана. Шин гешүдтә Элстин Олна палат түрүн сүүрән давулв. Палатын ахлачд дәкәд нег Галина Сарангова шүүгдҗ авгдв. Энүнә дарукин цолд нег дууһар Виталий Каваев батлгдв. Дәкәд болхла, балһсна Олна палатын гешүд 2023-гч җилин көдлмшин зура батлҗ авв. Энүгәр түрүнд олн әмтиг эмчин таалар теткх, поликлиникин өдрин стационарин бәәрн тосхх, школмудын капитальн ясвр, хаалһс тосхлһна көдлмш давулгдхмн. Олна үүлдәчнр цааранднь чигн шишлң цергә операцин орлцачнриг дөңнх, баһчудт төрскнч сурһмҗ өгх болн Элстд сән таал тогтах көдлмш бүрткх болв. Жемчуевин нертә таңһчин больницд ачта амрлһнд эрүл-менд харлһна ветеранмудыг йовулв. Эн анестезиолог-реаниматолог Савр Санджиев болн терапевт Тамара Бадмаева. Эмчнр 40 һар җил отрасльд көдлсмн. Кесг ачлврта, тер тоод Хальмг Таңһчин ачта эмчнр нер зүүцхәнә. Хамдан көдлҗ йовсн улсиг йөрәхәр эрүл-менд харлһна министерствин администрац, хамдан көдлҗ йовсн әмтн, өөрхн улс болн элгн-садн ирв. Ода спортын туск зәңг. Хальмгин хамцу команд алтн медальмуд волейболар давсн дөрлдәнд Өмн федеральн округмудын субъектмуд дунд эзлв. Сән гисн команд нер зүүхәр хам-хаша бәәх нәәмн регионмудын спортсменмуд дөрлдв. Ростовск, Волгоградск, Әәдрхнә областьмудын, Краснодарск крайин, Адыгей Республикин, Хальмг Таңһчин, Крымин болн Севастополь балһсна спортсменмуд. Марһана ашар мана һазрин улс сән үзмҗтәһәр күндтә негдгч орм Әәдрхнә областин команд диилҗ эзлв. Дәкәд болхла бүрдәгч комитетин шиидврәр Кару Горяев эн марһана сән гисн наадч нер зүүв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.